Orang tua di dalam apa? Fotokopi barang ini. Iyo. Fotokopi ini? Iyo. Saudara punya ini. Terlalu dekat mobil ini.